Шупашкарти Питукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купи кунран-кун пысӑкланса пырать. Ҫиллӗ вӑхӑтра унти тасамарлӑх хула таврашӗнче вӗҫсе сарӑлать, вӗҫӗмсӗр ырӑ мар шӑршӑ кӗрет. Лару-тӑру ҫивӗч пулнине кура хула ертӳҫисем йывӑрлӑха татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Паян Питукасси ҫывӑхӗнче ҫӳп-ҫапа вӗтетмелли техника ӗҫлесе кайрӗ. Ҫак машинӑри ҫивӗч ҫӗҫӗсем ҫӳп-ҫапа самантрах вӗтетеҫҫӗ. Пысӑк япаласенчен те турпас ҫеҫ тӑрса юлать. Ҫак паянхи техника хӑйне йӗркеллӗ кӑтартсан, ҫулне уҫса парсан, малашне кун пекки кӑна мар, ҫак ҫак свалкӑна, ҫак ҫӳп-ҫап пухакан вырӑна ӗнтӗ свалкӑна тирпейлесе хурас тесен нумай тӗрлӗ техника кирлӗ. И вӗсем пирки те хулара шутлатпӑр эпир. Ку та пулать, и малашне ытти техникӑсем те пулмалла. Машинӑна Финляндирен кӳрсе килнӗ. Унта вӗтетекен хатӗрсем 20 ҫул каяллах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӳп-ҫапа маларах суйласа хурсан вӗтетсе кӑларнӑ турпасран топливо тума пулать. Ҫак отходсене мӗнле усӑ курма халь как раз пирӗн специалистсем пӑхаҫҫӗ, шутлаҫҫӗ, ӑҫта переработанный отходсене ӑҫта усӑ курма пулать. Хула Хулара, хулара ҫулсам тунӑ ҫӗтреле использовать тума. Ку 5 хут вӗтетет, пӗчӗклетет хӑйӗн ку акку машини. Кайран свалкӑна илсе кайса тата пусарса хурсан тепӗр ик-виҫӗ хут пӗчӗклетсен вот 7-8 хут пирӗн килекен мусора эпир 7-8 хут пӗчӗклетме пултаратпӑр. Соответственно, пирӗн 7-8 хут йӳнелет. 7-8 хут, паллах, сывлӑш таса пулать. Хальлӗхе кун пек техника пирӗн Шупашкарта пӗрре ҫеҫ-ха. Финлянди специалисчӗсем каланӑ тӑрӑх, Питукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине тирпейлеме вара чылай вӑхӑт кирлӗ пулӗ. Пӗр сехет хушшинче вӑл 23-25 тонна ҫӳп-ҫап вӗтетет.